Paukshada yumpham oiba maroiba pau khara update tawjari. Prime Minister CM na COVID vaccine paksana kapthokna plakhulakpa thabak official kharana landa walle MLA Joy Kisan. Bharat ki Prime Minister Narendra Modi amsung Manipur ki Chief Minister N Birendra Miyambo COVID laina laichatagi ngakthokna paksana COVID ki vaccination tawna plakhulakpa thabak thoram singbo Manipur da khel ki official kharana praja singbo ningthin da yamna thuna vaccination tawna hona bagi mahuta Tauning baru siam dan hitak kap kita waktu thalle amasung lana wana betapa kaya so tharak pal lebak thi bane ai na thangbai ban kendra ke amle ke s joy question phongdorak le media da mahak na thadorak ba cherol amada mle ke s joy question na hai manipur da covid-19 ki first wave tagi auraga hojek second wave asi phawba ki matam asida frontline worker oiba health care staff sing doctor nurse police sing kham thengna ware nomagi sara tanjara hinglamba lairaba imung kaya so amka hena awapa mayung na re COVID-19 asibo rajniti ki khena bathamdana amatoina punsinura thengna minase haujung manipur ki bafam kya da vaccine ka ki thabak changcheliba asi hena khumang jangsina ba chathana ba hona se minister N Birendra manipur ki miyam ba hauji yari ba kai vaccine kap thongna ba ki thabak hona re masada miyam na su saugal se manipur hauji covid ki vaccine leina kap thok ba ki changyam na nimli ba asi hena wangkhana ba hona se haukiban megi haugalakpa matamda covid ki consultative committee ki member amawaina Principal Secretary Health Haiduna Thangmaipan Lairen Jambleke Community Hold the COVID ki vaccine kap hauke. Yamna chauba amasung observation room na chingmatik chana leba community hall aduda Thangmaipan kendra dagi yamlaba miyamna ahan pada mitta COVID ki hidak kap haura pumatung tani ni chan pada mitta makatana. Hidak kap naba medical ki staff sing laktuna yamlaba miyam suthorak tunu honaring ida. National Health Mission ki director na community hold the vaccination tawu yaroy aina Aknba Nonglei Nungsit. Halakana mahaki maikedi hidak kafam asi yamna chawna observation from thamle miyam se thorak tuna leire adumak vaccination chathana ba haibada yaroi sarkar ki order ni haraduna adumak hidak kafan khide CAC PIC da kap kadabani haina thingdun hidak kafan khide hidak kap lakleba doctor staff sing aduna community hall adu hidak kap lurgade mission director na suspend tawani haiba leire hidak kap ngamlori haibadi community hall adu hidak kap khide NSM gi mission director matam amra community hold the covid ki vaccine ka payaroi aina thinkiba do hauji kada desat khabage hauji vaccination asi community hold kya da sathare bharat ki prime minister amasung makok thong ba official sing the vaccination asi yamna pak chana chathana ba thangal labasu manipur department ki official khara namaram leitana rule khara tha hekta semjilaga praja wan ba tawigano sarkar na semliba rule asi praja gi jai fana bane masi khangna official sing thabak tawiu aina MLA KS joy kisana phangdoke Mahana makhatana hai opposition party ki meke degi COVID-19 ki matangda suggestion pirakpa matamda ningthina badu thabak to onthok payabra favra aiba khanthara ka pise opposition na pirakpa afaba suggestion sing sarkar na ningthina labiyo ruling opposition ki khena bathamdana COVID maithiba pin na bahona minase COVID-19 ki negative result pair basing kathel angba ki ayaba bibana chumbra aiba khanna basu batau dare Sinagi wanda COVID vaccine herba mass testing tawkibagumna consultative committee ki meeting da paksana COVID-19 ki mass testing tawsi aina yamna nganna mahaki maigeri ki aijake matamadu da badu tawbada maram chade aidan yet ki bamioi su laike matam kuina manipur da covid laina asil helaga nuai jaba kangbu khara su laiba male manipur da mapalam da ki changlak pasing covid ki negative certificate paitraga di changan gomsi aijake state kharna yamna nganna mapalam da ki changlak libasing bo section thawang lokhalam da ki manipur da second wave na kai hena pokhalam da basu sogalam da basu yai Delhi da COVID ki second wave jamna kallaba matamda manipur da aeroplane da jamna bamiyo keda Delhi airport ki lakhe basu laike magra makhatana hai hauji COVID-19 ki curfew murang de Imphal city da gari jamna chaliba asi chief minister na Aknba miheng chekto da thingna ba hona biyo hospital ki management committee thabak ningthina thon biyo hospital ki administration na ningthina yengsin biyo non COVID ki fashion sing bo ningthina yengsin biyo hai ke makhatarakpa atop pau amadana Filmmaker Aisa Sultan da Court na Anticipatory pikhre Watu keda sianaduna Lakshadweep ki miyam nam hakpo lauthokhina ba akanba protest toriba island asiki administrator Praful Khoda Patel na Lakshadweep da COVID election na ba thabak sing da thawai da ba ki wagang phangthoki center da island asida administrator asibu thaji lagli ba adu bioweapon am Lakshadweep miyam ki mayuk ta thorak pani aina tharak pani haina phangthok lobi island adugi filmmaker Aisa Sultana Court Anticipatory pikhre filmmaker asina TV channel abada pangthok khanna naina ba thoram abada Praful Patel ki mayukta janing da bo wafam chinga si phangthok lubadagi
Citizen Charles Mayuk Nodun Agribani, Kerala High Court of Among the Sumhak temporary relief fee to Sayolama Chumna Police of Habangam Dadaba, Interbell Pikibani, Matabaduda High Court as in a case of the final order, Rajab Tokroputungasi, filmmaker as a police of Haba Yadanaba, Anticipatory Bell Pikibani. Atopau Amadana Czech Republic the Aknba Nonglei Nungsit sihnkhre. Czech Republic ki kanopok thangba saruk tangasi ayu Aknba Nonglei Nungsit amana maram oiraga Mioi sihnkhre bagaloinana kaya aman asok apan nangkhre aina rescue workers na phangdoki bagaloinana thaudoga da hauji phabugi oina sikiba masing chapchana khanggamdri aina phangdorakle local emergency service ki kwangloi Hedvika Rovakova na phangdorki bagi matungina Nonglei Nungsit maram oiraga Mioi asok apan nanghanki bagaloinana sihnkhre aiba khangle Adumainamak haujuk phabugi oinadi akaknaba masing chapchana khanggamdri aire Haujuk phabugi oinadi Nonglei Nungsit aduna sihnkiba masing tara yoromkhiroi aina panarabasu jamdrabada Mioi cham hena Nonglei Nungsit aduna sokalamgani aina thajanari Amromda hostel authority phangdorakpagi matungina haujuk phabud Aknba Nonglei Nungsit sokankiba Mioi jani ena treatment chathakre asokwa mi makha tana pokhalakli adubu asibade thengnadre aire Nagalamarunda Luhongbagi thouramgi matangda thijinnnbagi order toukhre COVID kanglon ching thugaiduna gas sahum pulhan khibagi namak Goa gi resort ama investigation chatharagani aina official amana phangdorakle Pramod Sawant government na Luhongbagi thouram singda Mioi yankai dagi hena tinba yaroi aina khangna khibal leirabasu khangan khibal leirabasu June 13 da Anjuna Base Village da leiba 5-star resort amda gas sahum tinduna pangthokibal Luhongbagi thouram amage Aknba report North Goa District Administration Irainubita Loukhre Deputy Collector North Goa Kapil Fatera Panaji da Paumi Singda Aike Mana Thagdok Aduki Matangda Revenue Official the Aknba report am Loukhre June Kunmarida Hotel Adul Luhongbagi Thouram Pangthok Naba State Government Ayaba Piki Balate June Kuntarukta Mi Yankai Tengada Thouram Ama Pangthok Nanabi Ayaba Pipa delay Karamatan Apam Pam the Gimatung Inna COVID ki Kanglon Thugai Yaroi Tarik kuntaruk ki permission laruga kunmari da thorama pangtokan bayaroi aina padena makatarak pa atop pau amadana Jumiya Emung Lupa Lising ahum piragani Tripura Tribal Area Autonomous District Council TTAABC Administration na Council asin konba area sing daliriba Jumiya Emung Lising mga sampan marhum da Lupa Lising ahum pinanaba warep Loukhre TTAABC ki Deputy Chief Executive Member Animes Dev Barman hiram asiga marirena ai Council ki area sing daliriba Jumiya Emung da sel ki mateng pi bagi thorang leire thorang adu ki matungina jungle da sit sengba ki thabak toriba marung marang na chingba huliba ambadi jom cultivation toriba Jumiya Emung Lising manga sampan marfum da Lupa Lising ahum piragane Emung sing asida senfam sing asi pinana bagi proceeding ahunanaba Tripura Government Tribal Welfare Department da khankhre Amromda TTAABC ki Chief Executive Member CEM Puranchandra Jamatian Haikre Madude Council asina masigi area sing daliriba Naharol Singdagi Police Recruitment Chathanana bakhanare Senba jahi lisingade kun mathoi ki damak Tripura Government TTAABC ki budget Lupa crore Sanga Umbudara Taret Dasmik Ani Ahum sanction toukhre Chairkasida Tripura na lebak asigi state amasung union territory kuntra mangagi manungda sahini pho manga amasung mathaki Mioi sing vaccine kapagi drive sing da chada marfudra nipan cover to bangamduna to position da leire aina national health mission Tripura ki mission director na claim toukhre aroi bit content sing asiki maroi ba pau khara asi pau dam jariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiri buk namba pathaga jari channel asina tomda kanarabadi subscribe tobi devotion subscribe tobi romoloina like and share to suka phigun pramak pau amakana thaga jari